TTAADC ni headquarter Khumulwng ni forest office ganani Tiprasani mukumu bai takjak kaisa station o miya horo sabo ba tani ba tamo mannani bagwi ba hor phnangwi kwlangkha kisasuk samung hamya tangnairok. Phung aichugo o station o khamjak nuklaikha amchaini lukurok tei omoni logi logino phungono o thaio thangwi sogwikha TTAADC ni samung charephang adong okra takhuk mwchang Purno Chandra Jamatia tei TTAADC ni Demchora Kochuchora achukthaini MDC takhuk Dhiren Debbarma tei takhuk Subudh Debbarma konsong. Tei o station o naimani yagulo TTAADC ni samung charephang adong okra takhuk Purno Chandra Jamatia tamo sakha khwnai naidi. Belai khe kha khamani kok. Tani khe, norok jotono obo nuk tongo. Ang media ni bisingtwi joto Tiprasa lukurokno koboknani muchungo. Omo hai je samung hamya tangnai no chwng jotono selengnani nangnai, ninda khaini nangnai. Tani hinkhe omo kaisa chini tradition, chini culture, chini sinimung. Omo bai se chini sinijagwi tongo, chini mwkhang chwngwi tongo. Kintu chwng sai mankha, kisu kisu borok rok tabuk phano party no torjagwi, dopha no torjakyawi chini tradition no porjonto borok sokomornani nai, hamya khainani nai. Chwng chini omo kham wngkha kaisa chini tradition, chini culture. Chwng agi rogo kham tanglaiwi, mwsalaiwi, tongthoklaiwi phaimani je kaisa sinimung chini dophani. O sinimungno narwknani bagwi thik ase chwng manikha agi, lai thangnai sorkar a jagao khairwkha. Chwng teibo position kaham o bono jotoni sai nukjak hwnmani jagao twi phaiwi o jaga swnamwi tabuk naithok khe tongrwmani replace khaiwi. Kintu baksa politically omono chajakya wngkhwna. Hinkhe politically chajakya wngwi party no torjagwi tini o jaga romani no chajakya phang khwna ba baksa sujuk nawi phano chwng bai chwngno walai rwnani bani. Hinkhe chwng omo hai samung tangya.